Selena Gomez chuan TikTok a video thar na yin heta hian ngai zong chungchang soilang lo ma se atong kam pakhat red flag ti chuan fans te ril ruwa ngai ra tur thil mak tam tak a siam sakani fans te chuan Selena in a TikTok talent aron phau chuaka video shang aron nei chu an lom hle a tun naya a video posa lemchan toile mi chongdan azir velte baka tun malama a interview na a chongdan azir chhong le velte chuan mi lom a hlo hle ani. I don't know. I like a little edge and a little pop in my hair, so I wanted to add something different, especially for the Teen Vogue party. Got who pregnant? It's not my problem. What? Bitch, Miami, here I come, cause I'm not nobody's baby mama. A video post harber chuan fans te mit kau atisang ok maya engthil che nge I han thir chiang ve te ang tholeni khan Selena chuan TikTok video thar posin model le TikToker Owen Andra an relationship chung changa athu soi chu mui phun remin alo soi ve a iman lo e mai ti in captiona sis ti amang bawk. So you're telling me that you can read his astrological birth chart, but you can't read the red flags? Sis. He video a post tuk maya chuan fans makta duai thum vel zeta tangin likes adong hiala comment section lama fans te chu khwai raw ang mayin an chimur mur bok red flags omje hi relationship a chuan an ex te engatan ma ti to lo le lamang let le to lo tur chin chha na atana man ani chin TikTok video a Selena voice over a hian ayen thiam ten an thu soiman thiam veksi in tinge he red flag ki eman thiam si lo atiani hei taki fans te chuan comments lama anon tui ni na sa ema tui thum ti tong kam phei chu omse an tui ni mai ni lavin an tui thum kan ti hial ome achan chu he video a hian Selena chuan Justin Ming lam rilo ma se fans te chuan an lo ching al le sa na sa hle thawani ole ching al shi lo kan takin an lo soda le sa na sa hle ti zo khang o chang kan she thiam vek ome fans pakhat chuan sis nang ba he nung chon tu jok chu eni ti in Justin and anin garbage hanin tongkam aron cheple trala hetiang lam comment si atam em ani fans ten Selena lan na apianga Justin an mitha tel chin hi engtika ma are theidon lawani hi he Selena TikTok voice over hi Justin Bieber asoi chan ni in ingai vm ingai dan te comments lama lo soi vela Milarte news selong met chuak faula Milarte chanchin ngai nom tak nen kanin mole don nia